Fy enw yw Sean Owen, a fi yw'r cydlynydd darpariaeth cyfrwng Cymraeg y cwrs addysg ychwanol i athrawon, neu AGA, yn y Brifysgol. Fy rôl i yw i sicrhau bod pob myfyriwr sy'n dymuno astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yn derbyn yr arweiniad academaidd, y dynyddiau a'r fentoriaeth angenrheidiol. Nod Ysgol Addysg y Brifysgol yw i sicrhau bod athrawon dan hyfforddiant ar y raglen AGA yn cael mynediad i'r cwricwlwm Gymraeg neu yn Saesneg. Rwy'n aml yn trafod gyda darpa fyfyrwyr sydd â diddordeb mewn astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, ond sydd falle yn ansicr am wahanol resymau. Mae rai yn poeni nad yw lefel ei ysgrifennu yn y Gymraeg o safon ddigon uchel, neu ei bod wedi colli'r hyder i ddefnyddio'r iaith. Bydd pob myfyriwr yn dysgu Cymraeg neu'n gwella sgiliau ar y cwrs ac yn cael eu cyflwyno i gyd-destun hanesyddol a chyfoes addysg yng Nghymru, gan gynnwys natur ddwyieithog addysg. Bydd rai sydd yn gallu astudio yn y Gymraeg yn derbyn cyfleoedd i wella sgiliau Cymraeg yn ogystal a datblygu hyder yn ôl yr angen. Mae yna lawer o ysgolion Cymraeg yng Nghymru gyda dwyieithrwydd yn ofyniad hanfodol i athrawon. Mae Llywodraeth Cymru hefyd wedi buddsoddi'n helaeth yn yr iaith yn ddiweddar gyda'i polisi Cymraeg 2050, miliwn o siaradwyr Cymraeg, yn ogystal â'r Siarter Iaith, a fydd mewn amser ond yn gynhyddu'r galw am athrawon sydd yn medru'r iaith. Ar ôl dysgu mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg, mae gen i brofiad uniongyrchol o'r manteision y mae'n ei cynnig. Astudiais hefyd ar gyfer y TAR a gradd meistr mewn ymarfer addysgol trwy gyfrwng y Gymraeg. Gall fod yn gysyniad brawychus, ond yma yn y Brifysgol mae gen i'r offer angenrheidiol i sicrhau bod myfyrwyr yn cael y profiadau a'r cyfleoedd gorau os ydynt am astudio trwy gyfrwng y Gymraeg neu Saesneg. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, peidiwch oedi i gysylltu â'r Brifysgol a gobeithio eich gweld chi cyn bo hir.